Ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелемелле, пӗрлехи проектсем пуҫармалла. Паян Шупашкарта Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ Швейцари компанийӗсен элчисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Швейцарири Штадлерпа Аэби Шмидт компанисем Раҫҫей рынокне тухма палӑртнӑ. Сӑмахран, Аэби Шмидт компани ҫул-йӗр тасатса тирпейлемелли техника калӑпласа кӑларать. Пирӗн регионта вара ял хуҫалӑхра усӑ курмалли техника тума пуҫласшӑн. Халӗ вӗсем производство уҫмалли лапам шыраҫҫӗ. Ҫавна май Швейцари компанин элчисем Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасен сӗнӗвӗ кӑсӑклӑ пулнине каларӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ производствӑсем хута ямашкӑн условисем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ.